Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli nian ba edisaun ohin. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia ka sei realiza talk show ne'ebé liga ho loron nasionál ba traballadór sira. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak aban dia 1 de maio, traballadór mundu tomak, inklui Timor-Leste, sei komemora dia nasionál ka loron nasionál ba traballadór sira. Oinsá ho komemorasaun iha Timor-Leste, no oinsá asosiasaun sira ne'ebé durante ne'e servisu hodi defende no proteje direitu traballadór sira-nian. Maluk sira, atu hatene kona-ba servisu organizasaun sira ne'ebé durante ne'e fó protesaun ka defende direitu traballadór sira-nian, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli nian, hanesan Vise-Prezidente Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, Señór Serafico Soares. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Aleinde ida-ne'e, marka mós prezensa husi Prezidente Sindikatu Traballadór Eletrisidade, Karpintaria no Konstrusaun, Señór Roberto Gusmão. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba ita-boot no ba maluk ouvinte sira tomak. Di'ak. No ikusliu, marka prezensa mós husi Prezidente Sindikatu Jerál Traballadores Timor-Leste, Señór Amâncio da Costa. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita hotu. Maluk sira, ita hatene katak durante ne'e traballadór timoroan barak hetan violasaun husi sira-nia patraun ka empregadór sira liga ho sira-nia servisu. Ha'u bá kedas perguntas husi Sindikatu Jerál Traballadores Timor-Leste. Ita-boot bele esplika uitoan kona-ba situasaun jerál traballadór timoroan sira iha Timor-Leste. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Dala ida tan loron di'ak ba haree-na'in sira. Jeralmente situasaun iha ita-nia rain ne'ebé mak ita hasoru, ita bele hateten la'ós aat liu, la'ós di'ak liu. Maibé iha klaran. Tanba to'o ohin loron, bazeia ba ami-nia tema ne'ebé mak ami foti hosi SJTTL nian ba komemorasaun ida-ne'e, se ami mak xave ba dezenvolvimentu, respeita ami, proteje ami, no hadi'a ami-nia moris. Maibé asuntu sira ne'ebé mak ami toka, tanba asuntu ami toka ne'e la, ita haree la iha ninia be, ita bele hateten, realidade ne'e la hatudu ita-nia moris atu di'ak ne'e difisil loos. Ema kontinua la respeita direitu ema traballadór nian. Protesaun mínimu liu, ita ko'alia tan hadi'a ami-nia moris ne'e, hanoin, liafuan ne'ebé mak ita presiza luta hamutuk ho maluk traballadór sira hotu ninia interese. Ba sindikatu KSTL, hanesan sindikatu ba traballadór Timor-Leste nian, ita-boot bele halo esplikasaun jerál liga ho situasaun jerál, liuliu ba traballadór sira-nian kan, tanba ita hatene katak durante ne'e wainhira mosu kazu sira, ita-boot sira mós hanesan organizasaun ida ne'ebé sempre iha oin, ka sempre prontu atu apoiu traballadór sira atu defende sira-nia direitu ba traballadór sira. Di'ak, obrigadu. I ha'u-nia bondia ba ha'u-nia maluk traballadór sira ne'ebé mak iha territóriu nasionál Timor-Leste, i no mós ba kolega sira ne'ebé mak iha diáspora. Ha'u-nia bondia, i mai ita hamutuk hodi luta ba ita-nia direitu. Ita mak hamriik duni ita-nia ain leten atu ko'alia kona-ba ita-nia direitu. Relasiona ho perguntas ne'ebé maka koloka mai, situasaun em jerál ba traballadór sira Timor, ami haree katak traballadór sira Timor seidauk moris ho dignu. Seidauk hetan protesaun ne'ebé maka másimu husi regulamentu sira, no husi kompañia sira-nia regulamentu ne'ebé maka kontinua fó dalan para atu hetan diskriminasaun. Ita haree Liuliu ba saláriu mínimu ne'ebé maka durante ne'e traballadór sira ezije. La'ós KSTL mak ezije, la'ós sindikatu setorál sira mak ezije. Maibé ita, traballadór sira mak ezije duni. Katak situasaun ida-ne'e la kondiz ona ba moris agora ne'e. Ida-ne'e maka agora daudaun ne'e ita-nia traballadór sira hotu-hotu sente. Iha ne'ebé ami bá, ami organizer sira kuandu bá hasoru traballadór sira iha terrenu, sira preokupa mak ida-ne'e de'it. Úniku, bele hasa'e ami-nia saláriu mínimu ka lae. Tanba 115 ne'ebé maka agora daudaun hanesan aplika hela, la nesesáriu ona ba iha situasaun ida agora. Sira labele moris ho saláriu ida-ne'e. No fim, iha parte seluk kompañia mós nafatin ezije para sira atu fó sira-nia produtividade. Nah, bainhira traballadór ida mai servisu ho kabun mamuk, mai servisu ho problema sira iha família nia laran, mai servisu ho la'o de'it, bainhira to'o iha be servisu fatin, kosar metan suli, i depois, hanesan, ita atu husu sira-nia produtividade oinsá. Tanba ida-ne'e maka situasaun ida-ne'e, tanba governu mak fó dalan para atu situasaun ne'e nafatin króniku hasoru traballadór sira. Tanba saida, traballadór sira nafatin moris iha kiak nia laran, iha pobreza nia laran. Ita tau, agora iha situasaun iha Timor ne'e ita tau bele dehan katak pursentu ki'ikoan mak moris iha liña be hanesan médiu nia laran. I altu ne'e ita bele dehan katak membru governu ho sira-nia família de'it. Sira ne'ebé mak mete ba polítika, asesór sira, ida-ne'e de'it. Maibé traballadór sira barak, pursentu barak ne'ebé maka agora daudaun iha ita-nia rai ne'e, hanesan hasoru hela problema hanesan barak tebetebes. Dékada 10 tiha ne'e ita la halo asaun ruma, governu la iha intensaun, mezmu ke iha ezijénsia barak husi traballadór sira, maibé la iha mudansas. I no fim, tinan 5, tinan 5, kada partidu ida bá bosok supremi oan ne'e para atu kasa votus ne'e. Ita-nia moe iha ne'ebé? Atu tau ita-nia be ekonomia la'o bainhira ema hotu-hotu iha rendimentu ne'ebé mak di'ak. Maibé se karik mak grupu ida ka traballadór ida mak hetan rendimentu mínimu, ida-ne'e oinsá atu roda ekonomia ne'e la'o, atu hanesan hamenus liña pobreza ne'ebé mak ita-nia be, ita-nia nasaun hasoru. Liga tan fali fali ba buat seluk. Ita-nia alin-oan sira ne'ebé maka maioria traballadór sira-nia oan ne'e mak hetan malnutrisaun boot. Será que governu ida-ne'e hakarak atu ita-nia ema nafatin moris ho hanesan ne'e? Ka ita hotu-hotu iha intensaun para atu muda situasaun ida-ne'e? Se karik alin-oan sira-ne'e mak hanesan, sira-nia dezenvolvimentu ba iha sira-nia kakutak ne'e mak la la'o, oinsá ita-nia futuru? Nasaun ida-ne'e, tuir perspetiva KSTL nian, tuir perspetiva organizasaun ne'ebé mak durante ne'e defende traballadór sira ne'ebé mak iha kraik, ita haree ita-nia dezenvolvimentu tinan 5, tinan 10 oin mai ne'e, ita sei hatuur hanesan nivel ida riku ne'e ketak, kiak ne'e ketak. Klase sosiál, klase sosiál ne'e ita fahe tiha. So, ita haree ba futuru, ita-nia traballadór sira-nia oan sira la hetan hanesan, la hetan futuru ne'ebé maka di'ak, saudavel. I depois ita kompara ba be hanesan maluk traballadór sira ne'ebé iha klase médiu, iha klase altu, sira dook tebetebes. Oinsá ita atu haree ita-nia futuru ba tinan 5, tinan 10 oin mai? Labarik sira-ne'e bele kompete ho ema nia oan sira-ne'e ka lae? Tanba saida? Tanba governu ida-ne'e mak fó oportunidade. Governu ida-ne'e ita bá iha fatin-fatin, hotu-hotu maka kestaun polítika, polítika, polítika. La haree ba ema tékniku, la haree ba ema ne'e, oke, iha área ida-ne'e nia espesializada iha ne'e. La tau ema iha fatin ne'ebé mak loos. Entaun, kuaze instituisaun hotu-hotu ne'e la'o sabraut loos. Situasaun ida-ne'e mak agora akontese iha ita-nia rai. Agora, ita traballadór sira, ita hakarak atu la'o tuir nafatin polítiku na'in sira ne'ebé maka kontinua diskrimina ita, ita-nia choice. Se karik ita hakarak atu halo mudansa ba ida-ne'e, mai ita hamutuk. Ita sai forsa alternativa ita ida para atu nune'e gia diresaun polítika ne'e ba ne'ebé. Tanba para ona. Para ona habosok ema hosu permisaun oan ne'e. Kada tinan 5-5. Lalika atu mai memperbudakkan ita-nia povu ida-ne'e. Ba traballadór sira-ne'e duni. Kada tinan 5-5 mak imi tun bá hodi habosok supremi oan ida-ne'e hodi vota ba imi, depois de ida-ne'e, imi tuur tiha iha governu, saida mak imi halo ba ami traballadór sira. Saláriu mínimu de'it, imi nunka mais tau fokus ba ida-ne'e. Oinsá mak ita atu, ita-nia traballadór sira-ne'e atu hetan moris ne'ebé mak dignu. Ekonomia ne'ebé mak la'o di'ak. Iha tinan kotuk liubá, subvensaun ba kompañia sira ne'ebé maka aloka atu hola foos. No fim, foos tun la iha. Polítiku sira-ne'e mak atu koko para atu ajuda tanba saida. Kompañia sira-ne'e mak ajuda sira iha sira-nia kampaña polítika. Nah, sira habosok ita traballadór sira. Ne'ebé, se karik traballadór sira aban, ita halo marsa husi KSTL mai iha Palásiu do Governu. Saida mak ita halo, ita nafatin atu ezije. Se karik imi konsiente katak imi hetan diskriminasaun ida-ne'e, imi-nia tempu. Imi-nia tempu para atu ko'alia sai. Imi-nia tempu para atu espresa sai imi-nia sentimentu sira-ne'e. Para ona, para ona habosok povu ida-ne'e. Para ona habosok traballadór ida-ne'e. Obrigadu. Ha'u liga fali ba sindikatu traballadór ba eletrisidade nian. Ita-boot sira durante ne'e servisu liu, besik liu ho traballadór sira ne'ebé servisu iha área risku. Saida maka sindikatu haree kondisaun traballadór sira ne'ebé servisu liuliu área sira ne'ebé ha'u temi ne'e? Obrigadu ba oportunidade dala ida tan. Ha'u hakarak husu ba traballadores iha Timor. Ha'u hakarak ko'alia pontualidade importante rua ne'ebé ha'u hakarak ko'alia. Mak risku ho moris familiár. Konstrusaun ne'e servisu ida ne'ebé ameasadu iha vida ema ida-idak nian. Saida maka akontese iha baze? Traballadores sempre mós sai hanesan vítima ba iha dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e, loos ka lae? Konstrusaun ne'e ita haree liu ba implementasaun husi kompañia ida-idak ha'u haree mínimu. Implementasaun ko'alia kona-ba liuliu PPE, Personal Protective Equipment. Iha kompañia barak ne'ebé ninia porsentu ne'e di'ak, ninia lala'ok ne'e di'ak, maibé iha kompañia barak ne'ebé la interese ba iha protesaun ba ema traballadór sira. Ida-ne'e mak ita husu katak governu aprova ona lei ida ko'alia kona-ba seguransa ba ema nia vida. Maibé ninia implementasaun ne'e mak ita haree nunka la'o iha baze. Ita haree de'it ninia, ita haree iha aprova iha lei iha ona, maibé ninia implementasaun iha baze, ita haree ninia realidade la iha. Tanba saida? Ita haree iha kompañia sira. Akontese problema barak, akontese asidente barak. Saida mak atu proteje sira? Ita atu proteje sira mak ita tenke ho kompañia, ho governu, kompañia tenke fó formasaun ida adekuadu ba sira, hodi ida-ne'e proteje sira-nia an, bainhira sira hala'o servisu. Se vez em quando sira hala'o servisu, sira iha asidente ruma. Sé mak atu tau matan? Tanba sira-ne'e hanesan forsa ba familiár. Se nia família ne'e, nia sai tiha ema vítima, nia sai tiha asidente ruma, família tenke moris saida? Moris vulneravel. Depois, iha parte ida, konstrusaun ne'e dala ruma ema dehan hanesan ne'e. Ema barak ko'alia katak dehan kapasidade ka skill. Ha'u hanoin katak Timor ema iha traballadores iha ema barak ne'ebé iha skill. Nia manán ho 115. Maibé nia iha servisu dobru. Ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba iha artigu 32 ne'e ita ko'alia kona forsa servisu. Forsa servisu nian. Nia servisu, nia bá servisu, nia driver. Nia bá servisu operatór. Nia bá servisu iha konstrusaun. Nia hala'o hotu. Maibé ninia saláriu nafatin. Ida-ne'e kota ita ko'alia kona saida? Diskriminasaun ba ema traballadór. Ha'u ko'alia kona-ba OHS. OHS ne'e halai liu ba safety. Safety ne'e ha'u haree iha implementasaun iha ita-nia nasaun ne'e mínimu tebes. La protejidu. Ita haree iha kompañia konstrusaun iha, labele iha Timor laran, iha Dili laran ne'e. Xineza sira nunka mais fó seguransa ba sira. Sira servisu ho saida, ain-tanan. Sira servisu ho kalsa badak. Ida-ne'e violasaun direitu da traballadores nian. Ida-ne'e diskriminasaun. Tanba saida? Ita-nia lei mak implementasaun ida ne'ebé la fó presaun ba sira. Loloos atu hala'o servisu konstrusaun ne'e, ó tenke proteje traballadór. Traballadór sai nu'udar fatór importante, pilár importante ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. Labele dehan de'it ita-nia líder sira, ita-nia elite polítiku sira tuur iha ne'ebá mak dehan sira-ne'e mak fatór importante ba dezenvolvimentu. Ita hotu-hotu moris iha mundu ida-ne'e, iha nasaun ida-ne'e, hotu-hotu sai pilár importante ba nasaun, ba dezenvolvimentu iha ita-nia nasaun. Nasaun atu sai sidade, nasaun atu sai matak, partisipasaun traballadores iha vida konstrusaun nian. Ne'e mak ha'u hakarak husu katak ita hatuur lei ida ne'ebé dignu, hatuur lei ida ne'ebé proteje traballadores. Traballadores mak servisu hodi hatama reseita ba kompañia, i kompañia mós selu taxa ba Estadu. Ida-ne'e traballadores nia servisu. La'ós traballadores nia servisu atu husu fali osan ba doit me'an ida husi Estadu ne'e lae. Maibé Estadu hakarak ka lae, Estadu hatuur de'it lei ida ne'ebé dignu ba atu proteje traballadores iha vida loroloron nian. Ha'u hakarak fila fali ba ne'e primeiru pontu. Segundu pontu, vida familiár. Loroloron nia mai servisu. Oinsá nia família hein hela ninia pensamentu ne'ebé nia servisu ba. Nia mai servisu iha kompañia, nia halo produtivu. Produsaun ida ne'ebé di'ak ba kompañia. Kuandu nia sai husi kompañia, kompañia sai saida? Kompañia sai milionáriu. Nia sai nafatin. Ne'e mak ita konta ko'alia katak ne'e la iha mudansa ba nia vida, maibé mudansa ba kompañia. Ne'e mak ha'u hakarak hato'o katak ita proteje traballadores ho dignu, nasaun forte i governu susesu. Ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba traballadores, atu defende traballadores nia vida iha futuru oin mai, ita labele halo diskriminasaun. Ita-nia lideransa sira, ha'u hakarak, ha'u la'ós ko'alia ita-nia lideransa sira atu ko'alia, maibé sira halo buat barak. Maibé barak ne'ebé sira halo di'ak, barak ne'ebé sira sei haluha, sei seidauk halo. Ne'e mak hatuur lei, lei ida-ne'e dignu ba traballadores sira. Labele halo diskriminasaun. Nasaun ne'e ema hotu nian, nasaun ne'e ita hotu nian. La'ós nasaun ne'e ema elite sira nian. Tanba ho povu ki'ik, ho traballadór sira ninia sofrimentu, mak ita-boot sira sai ema ne'ebé koñesidu iha nasaun ida-ne'e, hotu ne'e duni tau matan ba sira, proteje sira, liuhusi lei ida sira ne'ebé ita-boot sira halo iha governasaun ida-ne'e. Ko'alia kona-ba protesaun da vida, ita haree katak durante iha Institutu Nasionál Seguransa Sosiál mós hetan kontribuisaun, liuliu atu fó protesaun da vida ba ita-nia traballadór sira bainhira sira hetan asidente ruma. Oinsá ho ita-boot sira-nia observasaun liga ho, por ezemplu, hanesan kada traballadór ida tenke kontribui liuhusi seguransa sosiál no kompañia mós iha obrigasaun atu kontribui. Karik durante ne'e ita-boot sira-nia observasaun, kompañia sira lori ona traballadór sira ba rejistu sira-nia seguransa sosiál iha Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ka lae? Loos, ida-ne'e husi kompañia ida-ida, ita hateten katak sira kria ona lei ida-ne'e seguransa sosiál husi 2012, implementasaun la'o iha 2017. Maibé sira-nia la'o nafatin, ita hakarak, ita halo, ha'u hakarak husu ita-nia be lei ida-ne'e tenke halo implementasaun ida di'ak ba iha baze. Ida-ne'e la'o duni, ita mós agradese, tanba governu sira haree ba diskusaun ida-ne'e iha 2012 ne'e, sira implementasaun iha 2017, traballadór barak mak halo registrasaun iha seguransa sosiál, ne'e iha sira-nia vida, ka sira-nia idade avansadu, sira tenke hetan proteje husi seguransa sosiál. Ida-ne'e la'o duni, ita fó agradesimentu tebes ba iha ita-nia governu, maibé ida-ne'e lei seguransa sosiál. 4% husi ema ida-ida nia kontribuisaun ba iha seguransa sosiál, 6% husi kompañia, empregadu. Ida empregadu, ne'e la'o. Maibé ida-ne'e lei seguransa sosiál. Maibé ida ha'u hakarak ko'alia kona fali ba lei ida, ko'alia kona-ba lei artigu, lei kompensasaun. Ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia uitoan ida-ne'e. Lei kompensasaun artigu 55, 56. Ida-ne'e mak ha'u hakarak renovasaun. Husi traballadór sira hakarak halo renovasaun. Tanba saida? Ita haree iha ne'ebá, ema servisu iha tinan 20, tinan 30, lei kompensasaun ita selu de'it mínimu husi ida-ne'e. Fulan 5 to'o fulan 7 de'it. Ida maske nia servisu to'o. Ida-ne'e mak hakarak traballadór husu, ida-ne'e seidauk seguru ba traballadores. Ne'e mak ami hakarak husu para atu halo renovasaun ida-ne'e. Ha'u hakarak ko'alia para ba sira-nia moris iha aban-bainrua, kuandu sira-nia idade avansadu, sira mós uza sira-nia direitu, uza sira-nia moris, ho sira-nia idade avansadu, sira labele halo buat ida ona, ida atu hodi proteje sira. Ha'u mai fali iha SJTTL, ko'alia kona-ba ohin hanesan ita dehan, tema ba tinan ida-ne'e maka proteje, respeita no hadi'a moris. Razaun husi ne'e maka karik durante ne'e, wainhira ita-boot sira servisu hodi halo protesaun ba traballadór sira, saida maka ita-boot sira identifika karik violasaun barak liu maka ita-boot sira tau tema dehan tenke proteje ami ou respeita ami, hadi'a ami-nia moris, karik hadi'a ami-nia moris ne'e karik tanba karik durante ne'e problema liuliu saláriu mínimu ne'e maka ladún fó impaktu di'ak ba traballadór sira atu hadi'a moris ka oinsá? Di'ak, obrigadu dala ida tan. Ami-nia tema ne'e ami foti ba, bazeia ba realidade ne'ebé mak ita-nia membrus, traballadores sira, inklui ha'u mós hanesan traballadores, ami hasoru loroloron. Iha fatin sira hanesan iha ZTL kobre fatin hanesan komérsiu, otelaria no servisus públikus ne'ebé mak inklui seguransa sira no kolega sira ne'ebé mak ita baibain bolu dehan cleaner. Dala barak ita ema ladún, husi empregadu sira, empregadór sira ladún respeita ita-nia maluk traballadór sira-nia direitu sira. Ezemplu ki'ik ida. Se traballadór ne'e mai atu servisu iha empreza ida. Maibé nia mai ne'e tuir loloos tenke fó uluk kontratu ba nia. Mak nia bele halo servisu. Agora lae, realidade ne'ebé mak akontese iha loja sira iha Dili laran, traballadór ne'e mai, empregadór sira liuliu ita-nia empregadór xinés sira mai fó kedas servisu ba. Signifika la respeitu nia hanesan ema. Tanba direitu traballadór ne'e direitu umanu, direitu ema nian. Antes atu fó servisu ba nia tenke halo uluk kontratu. Ne'e primeiru, tenke respeitu. Segundu, tenke proteje sira. Se ita, sira servisu ona, sé mak proteje sira? Ami sindikatu labele servisu mesak. Ami presiza tulun hosi instituisaun sira. Hanesan IGT. Se karik empregadór sira viola traballadór sira direitu, ami bá buka solusaun ne'ebé mak di'ak, maibé atu fó koima ba empregadór sira-ne'e, só IGT mak iha ninia kompeténsia tomak. Atu fó sansaun ruma para sira labele repete tan aktu sira ne'ebé mak viola direitu traballadór nian. Ita tama ba terseiru nian. Hadi'a ami-nia moris, ne'e mak ohin kolega na'in-rua ko'alia tiha ona. 115 ne'e la to'o ba atu moris loroloron nian. Iha Timor ne'e, iha família ida hanoin, barak liu mak ema na'in ida de'it mak servisu tanba kampu servisu mak la iha duni. Tanba ne'e mak husu ba governu atu hanoin la presiza ne'e atu hasai 200, 300. Pelumenus halo traballadór ne'e moris ho dignu. Nia bele matabixu, bele han meiudia, bele han kalan, nia oan sira bele eskola. I nia presiza hela fatin ne'ebé mak iha. Ne'ebé, bazeia ba realidade ida-ne'e, 115 ne'e la kondiz ona, hanesan ohin kolega sira ko'alia barak, la kondiz ona situasaun ne'ebé mak iha ita-nia rain. Tanba ne'e ami-nia ezijénsia dala ida tan, karik iha fukun ruma, iha problema ruma ne'ebé mak iha relasaun ho aumentu saláriu mínimu ne'e, saláriu revizaun, favór ida, ita-nia governu iha kompeténsia tomak atu haree ba kestaun ida-ne'e. Ha'u bá fali KSTL, ko'alia kona-ba durante ne'e, públiku ka ita hotu akompaña wainhira mosu violasaun ruma, wainhira empregadór balun hasai karik viola traballadór ida-nia direitu, ita-boot sira sempre hamriik hodi defende. Oinsá durante ne'e ita-boot sira-nia servisu atu proteje no defende direitu traballadór sira ne'ebé servisu iha ita-nia rai ne'e? Sin, uluk nanain, ha'u hakarak atu esklarese ba públiku katak KSTL ne'e hanesan sindikatu sentrál ida. Sindikatu sentrál ida ba sindikatu setorál sira hotu. Iha KSTL nia okos iha setorál, sindikatu. Ne'e memang hanesan CGTL, CITREC, FSMTL, Federasaun Sindikatu Marítima, Enerjia Transporte, i depois sira saúde, sira profesór, sira husi kompañia, sindikatu ida iha kompañia nia laran, kompañia sindikatu Café Timor. Sira kompañia NCBA, sira traballadór sira rasik iha ne'ebá, sira organiza sira-nia an, harii sindikatu ida iha nivel, a nível do kompañia. So, KSTL nia papél ne'e atu halo polítika. Atu halo, atu tau matan ba sindikatu setorál sira-nia dezenvolvimentu. Atu harii sindikatu sira-ne'e para atu iha sira-nia sustentabilidade ba be futuru ne'e iha. Treinamentu ba iha lideransa sira, organizer sira. Ida-ne'e mak durante ne'e ita halo. Maibé, dala barak, problema keixa sira mai iha KSTL. I KSTL dala barak ita nomeia fila fali ba iha CGTL, hanesan Sindikatu Jerál do Traballu. Tuir ida-idak nia setorál. No durante ne'e ita servisu hamutuk di'ak tebetebes, i kazu barak ne'ebé mak mai tama fila fali iha KSTL. Maibé KSTL hanesan mós, tanba hamriik hanesan sindikatu setorál, no servisu hamutuk ho sindikatu sentrál ba sindikatu setorál sira, servisu hamutuk ho setorál sira atu hanesan fó protesaun ba ita-nia traballadór sira. I dala barak ita halo hanesan ne'e. Kazu rua ka tolu ne'ebé maka kompleksidade uitoan, ne'e mai iha KSTL. Ne'e ita mak hamriik iha oin para atu defende sira. Ezemplu, hanesan kazu ne'ebé maka traballadór ho empregadór sira, empregadór hanesan duun traballadór katak nia mak na'ok osan. No sira lori malu ba iha tribunál, no fim, iha tribunál ne'ebá la iha, iha evidénsia desizaun katak hanesan traballadór ne'e la sala. Maibé, fila fali mai, komu kompañia ne'e hasai tiha ona traballadór, i kompañia lakohi selu nia be direitu sira-ne'e. I konsege KSTL halo intervensaun. No fim, traballadór sira-ne'e hetan sira-nia direitu tomak. La'ós ida-ne'e de'it, kompañia ida, salaun Mahoka nian. Ita-nia inan-feton ida partus tiha, maibé nia la hetan hanesan, nia la hetan maternidade leave. Leave. Which is ita-nia lei fó dalan katak tenke ser selu ita-nia inan-feton sira durante fulan 3, liuhusi seguransa sosiál. Maibé, no fim, nia la asesu ba ida-ne'e. I intervensaun KSTL nian hanesan halo, kompañia tenke ser halo pagamentu hotu ba ita-nia inan-feton ida-ne'e. Ida-ne'e problema sira balu ne'ebé mak kompleksu, ita mak hamriik hanesan, hamriik iha oin. No KSTL, saida mak KSTL halo hodi defende traballadór sira mak oinsá ita hatuur polítika ida ne'ebé mak loos. Regulamentu iha kada setorál kuaze la iha. Ezemplu de'it, setór marítima la iha regulamentu. Ita harii ita-nia, ita restaura ita-nia nasaun husi 2002 até agora seidauk iha regulamentu nasionál. Ne'e problema boot ida. Tanba saida, tanba ida-ne'e mak ita fó dalan ba ita-nia setór marítima ne'e. Tanba ha'u mai husi marítima. Ha'u husi setór marítima mak mai. Iha Konfederasaun Sentrál. Tanba de'it la iha regulamentu ida-ne'e, tanba ne'e mak ita-nia marineiru sira abandona servisu. Labele asesu ba iha iha kampu de traballu. Ró sira ne'ebé maka ita haree be kuaze semana-semana hatama nesesidade báziku sira husi liur tama mai. Ita labele asesu ba kampu de traballu ida-ne'e. I tanba de'it regulamentu nasionál ida-ne'e la iha, konvensoens internasionál ne'e la, foin daudauk ita luta ba ida-ne'e, no fim, iha 2023, aprova iha Parlamentu no promulga ona iha Prezidente da Repúblika, maibé nia prosesu tuirmai ne'e la la'o tuir. Ida-ne'e ha'u ko'alia kona-ba regulamentu iha setór marítimu. Setór hanesan informál sira, ezemplu hanesan ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka servisu iha kada uma. Seidauk iha lei ida, lei traballadór doméstika seidauk iha. Entaun, governu ida-ne'e rasik mak fó oportunidade ba ita-nia ema para atu hetan diskriminasaun. Valór saláriu mínimu ne'ebé mak ita tau 115, balu ita-nia kolega sira servisu iha be uma ne'e, balu hetan de'it 80 dólar, 90 dólar. Sin, 80 dólar. Agora, ida-ne'e króniku. Será que nasaun ne'e hakarak atu tau ita-nia ema, tanba ida-ne'e mak ohin ha'u ko'alia maka'as ne'e, ba be polítiku na'in sira ne'ebé mak kuaze tinan-tinan bosok traballadór sira-ne'e tanba ida-ne'e. Ita rasik mak fó espasu ba ema atu viola ita-nia traballadór sira. Seidauk ba iha kolega sira ne'ebé iha peskadores. Seidauk ba iha setór seluk-seluk. Ohin ha'u-nia prezidente setoriál konstrusaun. Health and safety ba iha okupasaun be hanesan seguransa no saúde iha servisu fatin. Seidauk, lei ida-ne'e foin aprova iha tinan rua liubá. Tinan 2004. 24. 24, iya. Ya, 2024. Iya. Ida-ne'e foin mak kria lei ida-ne'e, ne'e mós hanesan ezije maka'as husi ita, ita KSTL nia esforsu iha ne'ebá hotu. Ita liu husi SEFOPE la di'ak, entaun ita liu husi Parlamentu. Ida-ne'e mak mekanizmu durante ne'e KSTL halo para oinsá fó seguransa traballadór sira-ne'e bele iha protesaun ne'ebé mak másimu. Protesaun ne'ebé maka másimu, la'ós muntun husi lalehan de'it. Presiza luta. Saláriu mínimu ida-ne'e mós hanesan, ne'e ami ko'alia tinan barak tiha ona. Presiza ita luta ba ida-ne'e. Tanba de'it ita traballadór nia reprezentante la iha Parlamentu, nia reprezentante la iha governu. Tanba de'it durante ne'e ita fó traballadór sira fó espasu ba grupu elite sira. Grupu elite sira-ne'e maioria iha kompañia. Sira-ne'e mak halo manobrasaun iha ne'ebá hodi atrava tiha be hanesan saláriu mínimu ne'e. Atrava tiha direitu ba traballadór sira ne'ebé maka atu bá iha Parlamentu, bá iha Konsellu Ministru, ema trava tiha ne'ebá. Pendente tiha iha gaveta laran. Tanba de'it saida? Tanba de'it governu mak sei, kompañia sira-ne'e mak sei hasai osan. Nah, kompañia sira-ne'e mak agora iha sistema ne'e nia laran. Kompañia sira-ne'e mak agora nakonu iha Parlamentu. Tanba ida-ne'e mak luta ba traballadór sira-ne'e sei difisil tebetebes. Difisil, ha'u ko'alia katak difisil ne'e difisil tebetebes. Ita ko'alia, bá ko'alia, ko'alia, bá ko'alia, iha liur de'it. Maibé tendénsia polítiku na'in sira katak, oke, tenke ser hanesan muda moris traballadór sira-nian, muda moris povu ida-ne'e nian, maibé no fim sira halo saida? Seidauk halo asaun ida. Só asaun sira ne'ebé sira halo ne'e mak fó insentiva ba kompañia sira atu fó lukru ba, fahe de'it osan ba sira. Oinsá ho SITREC, hanesan ohin ita dehan, durante ne'e ita-boot sira identifika traballadór maioria servisu la seguru, la iha protesaun di'ak. Mais ou menus, depois de ita-boot sira identifika kazu sira-ne'e mosu, saida mak ita-boot sira halo? Liuliu atu defende direitu traballadór sira-ne'e, nune'e, liu meiu saida mak ita-boot sira halo atu informa, ka atu relata ba instituisaun kompetente nune'e bele haree ba kestaun ida-ne'e. Depois, to'o oras ne'e mais ou menus, husi SITREC ne'e, rejista kazu hira liga ho violasaun hasoru direitu traballadór sira ne'ebé servisu iha área konstrusaun no eletrisidade, no mós iha seluk tan ne'ebé ita-boot sira servisu ba. Ok, ida ko'alia kona-ba kazu ka asidente ne'ebé akontese iha servisu traballadores loroloron nian, sempre akontese. Kompeténsia saida mak ita atu halo? Ne'e duni, ita hatuur lei ida ko'alia kona-ba safety. Loos ka lae? Safety atu proteje ema. Safety atu proteje ema ne'e sai, ita-nia governu ka tenke halo fiskalizasaun. Ita-nia órgaun kompetente tenke halo fiskalizasaun ba iha kompañia ida-idak. Kompañia iha ninia departamentu ida ko'alia kona-ba safety iha ka lae? Se la iha, tenke iha sansaun. Konstrusaun ne'e servisu ida ne'ebé perigozu. Nia halo uma andár, nia halo iha ponte, nia tenke hasoru ekipamentu ida ne'ebé boot. Ne'e duni tenke uza safety. Se la iha safety, saida maka akontese? Asidente. Asidente ba nia vida. Ne'e mak ita foin daudauk ita halo aprovasaun lei ko'alia kona-ba OHS nian ne'e, ko'alia kona-ba safe and safety ne'e. Ha'u hakarak governu halo departamentu ida ba iha kompañia hotu-hotu, ba iha traballadór sira, fó treinamentu, fó formasaun ba sira, atu nune'e sira bele halo koñesimentu ba iha uza safety ne'e. Maibé ita ko'alia aprovasaun, implementasaun seidauk iha. Implementasaun mínimu tebes. La'ós mínimu, maibé la iha. Ne'e duni, tanba iha traballadór akontese asidente barbarak. Foin daudauk akontese iha Suai ne'ebá. Ne'e tanba saida? Iha estudante ida bá halo nia estudu iha Suai ne'ebá, nia ko'a ho gerinda, to'o nia lakon vida. Ne'e tanba saida? Falta formasaun. Husi sé? Husi kompañia. Falta fiskalizasaun husi governu. Ida-ne'e mak, se kuandu traballadores ida bá ona atu halo servisu, ó tenke fó formasaun uluk, molok nia hala'o servisu, molok nia halo asina kontratu. Se kuandu nia haruka nia bá servisu de'it, ne'e dehan saida? Servisu ida obrigatóriu. Nia la iha seguru ba sira-nia an. Maibé nia ne'e vida moris família nia. Família depende ba nia. Ne'e maka asidente ne'ebé akontese, foin daudauk akontese iha traballadór moris husi andár leten. Tanba saida? Ne'e mós falta kondisaun. Kondisaun husi ne'ebé? Kondisaun husi kompañia. Implementasaun la iha. Formasaun la iha. Akontese buat sira-ne'e. Ne'e mak vida traballadór, vida konstrusaun, ema sok listrik, dala ita rona katak listrik soke mate ema. Tanba saida? Ida-ne'e mak fallansu sé? Fallansu husi kompañia mós. Fallansu husi ita-nia implementasaun lei, ou ka fallansu husi traballadores. Ida-ne'e mak ha'u hakarak husu husi órgaun kompetente atu halo órgaun ida para fó formasaun ba sira di'ak kle'an liután, sira atu koñesimentu atu seguru sira-nia an, atu seguru sira-nia vida. Ita-nia vida la fa'an, ita-nia liman fuan ida nunka fa'an iha merkadu. Ita-nia ain fuan ida nunka fa'an iha supermarket. Ema moris dala ida, mate dala ida. Ne'e mak saida? Proteje ema. Dezenvolvimentu ba ema hotu, maibé servisu mak tenke proteje ema. Husi ita-nia lei iha nasaun, no mós lei iha kompañia. Ita servisu hamutuk. Traballadores, kompañia, governu, ita servisu hamutuk para atu proteje ema. Proteje ema, vida ema nian, vida moris nian, nasaun ne'e forte liután. Dezenvolvimentu alkansa liután ba oin. Mais ou menus to'o oras ne'e, kazu sira ne'ebé liga ho violasaun direitu traballadór sira iha área konstrusaun, eletrisidade nia númeru ne'e oinsá? Ita haree loroloron, ita-nia, ninia nomor ne'e, iha ami halo identifikasaun. Maibé, iha nomor ida ne'ebé boot liu mak foin daudauk mate iha Suai ne'ebá. Ida mak monu husi uma andár ne'ebá. Uma andár iha Kolmera ne'ebá, nia mate, ne'e lakon vida, iha Suai mós lakon vida, ida-ne'e mak grave tebes. Ne'e depois, iha ki'ikoan-ki'ikoan tan. Maibé, traballadór sira nunka atu informa. Nunka atu informa, dala ruma sira la informa. La informa tanba saida? Ne'e kazu ki'ikoan-ki'ikoan sira sempre akontese loroloron. Ne'e mak ami husu ba iha órgaun kompetente da ka traballadores, loke imi-nia problema, wainhira akontese buat ruma, atu bele, ita bele proteje imi, hodi lei ne'ebé hatuur iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Kazu ne'ebé akontese iha todan liu lakon vida mak iha Suai, Suai, ho. Iha Colmera, Colmera. Ida-ne'e, kazu ida ne'ebé lakon vida. Maibé kazu ida ki'ikoan-ki'ikoan, traballadores dala ruma nunka informa tanba saida, tanba ta'uk lakon servisu. Servisu. Ida-ne'e mak ha'u husu ba traballadór sira, ita hotu ninia esforsu an, atu proteje ita-nia an, proteje ita-nia an signifika atu proteje ita-nia família. Ne'e duni, labele subar imi-nia kazu sira-ne'e, mai informa ba órgaun kompetente, atu bele toma desizaun ba iha órgaun tuir lei ne'ebé hatuur iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Ba kazu boot rua, hanesan kazu boboot sira hanesan iha Suai, no mós iha Dili. Depois de traballadór sira lakon vida, karik ita-boot sira konsege halo mediasaun ho kompañia atu oinsá bele halo kompensasaun ba ema ne'ebé lakon vida ne'e ka oinsá? Ou saida mak ita-boot sira halo wainhira kazu sira-ne'e mosu? Kuandu kazu sira-ne'e mosu, ita bazeia ba lei ne'ebé hatuur iha ita-nia nasaun. Tenke fó kompensasaun ba ema atu proteje nia família. Ida-ne'e mak importante. Tanba nia vida la iha ona. Saida mak kompañia tenke fó kompensasaun ba nia, atu bele proteje nia família, iha vida moris nian. Ida-ne'e mak importante, iha kazu ida ne'ebé grave ne'e. Ami husi KSTL, mós tun, Señór Rafi mak hatene, Señór Rafi mak ne'e, nia mak hanesan sindikatu sira, hanesan submarina ida iha Uniaun nia laran, rezolve problema, hodi proteje, ka hato'o ba kompañia, atu bele selu nia kompensasaun, tuir akontese, asidente ne'ebé akontese, tuir nia durasaun servisu ne'ebé iha kompañia nia laran. Oinsá ho este sindikatu jerál nian liga ho servisu setorál sira ne'ebé ita-boot sira iha ne'e, mais ou menus, to'o oras ne'e, violasaun hasoru direitu traballadór sira liga ho área setorál sira ne'ebé ita-boot sira-nia númeru ne'e oinsá, no oinsá ita-boot sira-nia servisu ka asaun, bainhira mosu kazu ruma, ka violasaun ruma hasoru traballadór, saida mak ita-boot sira konsege halo nune'e bele fó protesaun di'ak ba traballadór sira? Ya, kazu iha tinan ida-ne'e de'it, iha husi inísiu Janeiru to'o meiu Abríl ne'e, ita rejista kazu hamutuk 45 ona. Kazu ne'e maioria mak despedimentu, ka para servisu. Maibé ho esforsu ne'ebé mak sindikatu halo, ho limitasaun ne'ebé mak ami iha, klaru. Tanba ita sindikatu la iha rekursu ne'ebé mak sufisiente atu kobre hotu área ne'ebé mak ohin ha'u temi. Iha dalan, iha Dili laran de'it mós área balu mak seidauk kobre. Ho limitasaun sira hotu, ami konsege kazu sira-ne'e, maioria despedimentu. Ami ekipa husi SGTL nian konsege tun ba baze, ba konsege konvense, ami modelu ne'ebé ami uza mak halo diálogu, ba buka, bolu empregadór, traballadór, depois sindikatu ba, para buka solusaun oinsá, solusaun ne'ebé di'ak liu ba parte rua ne'e. Klaru ke iha parte rua ne'e, ida sorin seluk satisfás, dala ruma iha sorin seluk la satisfás ho desizaun ne'ebé mak iha, maibé ida-ne'e mak realidade. Katak ita tenke hakru'uk, ita servisu bazeia ba lei, tenke sindikatu hala'o nia papél mós ba tuir lei ne'ebé mak vigora, ita-nia konstituisaun, ita-nia lei traballu ne'ebé mak iha. Maneira ne'ebé mak ami uza durante ne'e, sindikatu jerál nia kobre área ohin ha'u temi haat kedas, maibé ami iha de'it organizer na'in-tolu. Ne'ebé mak loroloron halo servisu ba buka traballadór atu sai membru iha sindikatu. Karik membru sira hasoru problema sira halo, koko halo advokasia bipartida de'it. Uluk depois karik la iha solusaun, bele ba tripartida, ba to'o dala ruma ba to'o iha SOFOPE. Maibé agradese tanba kazu ohin ha'u temi 45 ne'e, maioria ita konsege rezolve iha tinan ida-ne'e nia laran. Sira-ne'e servisu maioria iha kazu sira-ne'e iha área saida mais ou menos? Maioria esperimentu ne'e iha área limpeza nian, iha kompañia cleaning service sira. Cleaning service sira. Tanba ita-nia problema mak ida desde uluk to'o agora la hatene. Kuandu kompañia ida manán tiha tender iha fatin ida, por ezemplu, iha Parlamentu Nasionál. Depois de kompañia nia kontratu hotu, empregadór sira mós tenke para, kompañia foun tama ho nia empregadu foun, ho nia karyawan, staff foun fali. Tanba ne'e mak problema konsórsiu ka. Ne'e hanesan problema boot iha ita-nia rai. Ne'e mak dala barak sai vítima ne'e ba traballadór sira ne'ebé mak husi área be cleaner nian ka, cleaning service nian. Ne'e maioria, kuaze 30 resin, balu iha loja sira, iha loja sira ne'ebé mak iha Dili laran, liuliu loja xineza sira. Sira foti servisu ba ema, ba ita-nia traballadór sira. Sira obriga ita atu servisu tuir sira-nia hakarak. Sira kuandu rekruta ita-nia traballadór ba, la iha kontratu ruma, maibé obriga atu traballadór sira-ne'e servisu tuir kompañia nia hakarak. Tanba ne'e mak dala barak mosu dezentendimentu ne'e, traballadór sira diretamente ba iha sede sindikatu nian, hamutuk ho KSTL, i ekipa husi STL bá kedas fatin, hodi koko para buka solusaun ba problema hirak-ne'e. Oinsá KSTL nian, durante ne'e ita hatene katak bainhira mosu kazu, KSTL mós sempre sai mahon ba traballadór sira. So, mediasaun ka solusaun ba problema ne'ebé traballadór sira hasoru. Karik esperiénsia ita-boot sira, instituisaun ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira servisu hamutuk, além de ita-boot, ka instituisaun governu nune'e bele fó solusaun ba traballadór sira bainhira hasoru problema ruma. Sin, KSTL nia parseiru estratéjiku maka SEFOPE, i no mós CCITL. CCITL hanesan kompañia, organizasaun ba empregadór sira. No SEFOPE hanesan governu i KSTL hamriik hanesan organizasaun ba traballadór sira. I durante ne'e ita halo servisu ne'ebé mak di'ak tebetebes, mezmu ke bainhira desizaun balu ne'ebé mak ita aseita iha enkontru tripartida, ami bolu dehan tripartida ne'e husi empregadór, governu no traballadór. Ha'u fó ezemplu ida de'it kona-ba saláriu mínimu. Saláriu mínimu, ami ho empregadór, ami aseita tiha ona para atu hasa'e ba 150. I liuhusi reprezentante SEFOPE, mak tenke ser hodi ba iha Konsellu Ministru liuhusi MECAE. Maibé depois de lori ba iha MECAE, ba to'o iha Konsellu Ministru, iha ne'ebá konsege rejeita tiha. Tanba ida-ne'e maka ita ladún satisfás ho governu sira-nia seriedade ba desizaun sira ne'ebé maka tuir loloos empregadór ho traballadór aseita tiha ona. Ida-ne'e servisu ekipa ne'ebé mak ita halo, ita dezenvolve harmonia tebetebes. I iha parte seluk mós ami ho CCITL ita konsege asina nota de entendimentu para atu elimina violasaun no asédiu iha a nivel de kompañia sira. Ida-ne'e esforsu ne'ebé maka KSTL halo para atu kria, bele dehan, komunikasaun ne'ebé mak di'ak, networking ne'ebé mak di'ak ho ami-nia parseiru estratéjiku sira-ne'e. Tanba husi parseiru ida-ne'e maka sei servisu hamutuk hodi alkansa regulamentu sira ne'ebé mak adekuada ba protesaun traballadór sira. Ida-ne'e la'ós iha a nivel de iha Timor de'it. Ne'ebé husi parseria ida-ne'e mós ita bá to'o iha a nivel de internasionál. Ezemplu iha enkontru ILC, International Labour Conference. Ne'e kada nasaun hotu-hotu tenke ser reprezenta husi empregadór, traballadór no governu. Atu bá ko'alia kona-ba situasaun hanesan labor ne'ebé maka iha Timor-Leste. I durante ne'e ita la'o di'ak tebetebes, maibé dezafius ne'ebé maka ami hasoru ne'e maka a nivel de polítiku sira. A nivel de polítiku sira la suporta servisu ne'ebé maka ami halo. Ezemplu, saláriu mínimu, ha'u fila fali ba saláriu mínimu tanba ida-ne'e luta ne'ebé mak naruk tebetebes. Ita iha 2019 ita halo tiha ona peskiza ida. Peskiza ida katak saláriu ne'ebé mak adekuadu ne'e 164 la sala. Maibé husi 164 ne'e, ami mai halo diskusaun tan fila fali iha Konsellu Nasionál do Traballu. Ida-ne'e hanesan tripartida hotu. I ami konsege halo negosiasaun. Empregadór hakarak para atu hatún ba iha 150, i ami aseita. Husi ida-ne'e mak foin valór 150 ne'e mosu hodi ita aprezenta ba iha Konsellu Ministru. Maibé iha parte ne'ebá konsege rejeita tiha iha dia 9 abríl 2024. Ida-ne'e esforsu ida ne'ebé mak ita halo, governu aloka osan para atu halo peskiza ida-ne'e. Maibé governu rasik la iha seriedade para atu be respeita esforsus ne'ebé mak halo husi parte sira-ne'e. Ida-ne'e mak durante ne'e ita halo, sin. Ba SJT Citrec, hanesan ohin dehan, bainhira kazu sira mosu, maioria la hato'o keixa ba ita-boot sira. Karik, bainhira sira la hato'o keixa, karik, oinsá mak ita-boot sira bele asesu bainhira sira hetan kazu no oinsá advokasia ita-boot sira-nian. Nune'e traballadór sira bele iha koñesimentu kona-ba sira-nia direitu ne'e. Ko'alia kona-ba ne'e mak ami tenke identifika informasaun importante ne'e husi traballadores. Tanba ami iha Citrec nia laran, atu halo fiskalizasaun iha ema na'in rua, na'in tolu de'it. Ne'e mak husi informasaun husi traballadores, ami proteje sira. Husi área rurais, ami monta ami-nia ema, konstrusaun nia ema iha ne'ebá, iha área rurais, atu bele proteje sira, se kuandu kazu ne'e mak la rezolve iha baze, husi nasionál tenke tun ba atu halo identifikasaun ka atu proteje ema sira ne'ebé hetan asidente sira-ne'e. Ne'e mak asidente ne'e hanesan, se kuandu traballadores mak la halo informasaun ba iha, la halo informasaun ba ami, sein rezolvidu. Se kuandu hato'o mai ami, ami tun atu halo rezolvidu iha terrenu. Proteje mak halo atu fó hatuur lei tuir ita bá esplika hatuur lei ne'ebé iha ita-nia rai. Ba iha emprezáriu, ba iha traballadores. Ne'e atu halo proteje ba sira-nia vida. Vida traballadores nian, nu'udar ema servisu na'in, empregadór, nu'udar ema iha emprezáriu iha ita-nia nasaun iha rai ida-ne'e. Ne'e mak ita ko'alia kona-ba saida? Proteje traballadores, kompañia avansadu. Traballadores presiza ema emprezáriu, emprezáriu mós presiza ema kompañia. Ne'e mak ita presiza atu proteje malu. Presiza atu kompleta malu iha vida de servisu. La iha traballadores, rendimentu la iha kompañia loos ka lae. La iha kompañia, traballadores mós la hetan servisu. Ne'e mak ita bolu dehan protejidu entre kompañia ho traballadores, importante. No mós lei ida ne'ebé hatuur iha ba atu proteje traballadores, importante iha ita-nia vida nasaun ida-ne'e. Saida maka ita-boot sira hasoru ka enfrenta bainhira ita-boot sira bá halo sosializasaun kona-ba lei sira ne'ebé proteje direitu traballadór sira-ne'e? Ami-nia hasoru mak, nu'udar sindikatu ne'e sindikatu independente. La fila ba iha órgaun ida la, maibé independente atu defende de'it traballadór. Mak fasilitasaun. Kuandu iha área rurais, sindikatu la iha fasilitasaun atu tun diretamente, ida-ne'e mak difikuldade ne'ebé ami hasoru iha vida sindikatu nian. Primeiru, númeru 1 mak fasilidade. Ami buka rasik, ho maneira oinsá, ami tun atu halo protesaun ba sira. La ema ida husi órgaun internasionál ida mós la ajuda, husi ita-nia governu mós la ajuda, hodi ami-nia maneira rasik. Ne'e mak ami-nia difikuldade mak saida? Fasilidade iha ami-nia sindikatu. Ida-ne'e mak difikuldade ida ne'ebé ami hasoru iha. Husi sindikatu jerál, mais ou menus, durante ne'e, to'o oras ne'e, mais ou menus husi área setorál ne'ebé ita-boot sira iha, ita-boot sira mais ou menus iha ona membru hira maka ita-boot sira rejista. No ema dehan traballadór, atu garante kualidade traballadór sira karik, liuliu iha área setorál sira-ne'e karik, ita-boot sira mós, além de tau, proteje de'it sira-nia direitu liuliu ba violasaun sira karik, fó mós formasaun ka advokasia ba traballadór sira nune'e bele hetan prestasaun ka kualidade di'ak liu iha sira-nia servisu fatin. Sin, ita hahú ho membru. Membru ne'ebé mak rejistu ona husi inísiu estabelesimentu SJTTL nian iha 2008 até agora. Ami rejistu membru ne'e 8000. 8000 membrus. Maibé nia problema mak ne'e. Depois de rejistu, rezolve hotu problema, ita-nia membru sira lakon hotu. Tanba ne'e mak ohin loron ami la'o membru ativu hori 3000. 3000 membru sira ne'ebé mak ativu selu kuota, selu iuran ba organizasaun. Agora, ohin Kona-ba advokasia, kona-ba advokasia, formasaun, sin, ita sempre halo, dala barak ita halo hamutuk ho KSTL. KSTL, halo formasaun ba ita-nia membrus traballadór sira. Ita dala barak hasoru difikuldade, hasoru ita-nia. Primeiru mak ita la iha orsamentu, la iha ne'ebé mak sufisiente atu aloka ba programa sira-ne'e. Ida tan, kuandu ami halo, ami hetan tiha ona osan uitoan, fundus uitoan halo programa sira-ne'e, kuandu ami hasai konvite ba kompañia sira, kompañia sira la autoriza traballadór ba tuir formasaun. Ida-ne'e mak problema. Tanba ne'e, husu atu CCI-TL, se bele karik, koordena ho membrus ne'ebé mak asosia ba CCI-TL, atu nune'e karik iha konvite ruma ne'ebé mak relasiona ho sindikatu nia servisu, ita-boot sira bele autoriza ba para oinsá ita hamutuk empregadór ho sindikatu sira, uniaun sira, servisu hamutuk atu mellora kualidade membru sira-nian, traballadór sira-nian. Se traballadór sira servisu di'ak, klaru ke empregadór hetan lukru, sindikatu mós sente hanesan satisfasaun ne'e iha ho kualidade ne'ebé mak ita presta, ita halo, servisu mak ita fó, nia rezultadu mak ida-ne'e. Problema ne'e baibain akontese hela. Kuandu ami dala ruma halo formasaun, partisipasaun husi be traballadór sira menus tebes. Tanba ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, atu buka fundus, atu halo formasaun sira-ne'e difisil. Agora ita konsege tiha fundus, ita hasoru tan problema ida tanba empregadór sira lakohi husu sira-nia traballadór ba tuir formasaun. Ida-ne'e problema. Problema ida agora ne'e, problema ne'e kompleksu uitoan. Traballadór hotu-hotu, ita ko'alia, dala barak ko'alia, traballadór timoroan ne'e baruk-teen, servisu ohin, aban falta, nia la sala ba nia problema. Nia la'ós nia mesak mak sala. Responsabilidade ne'e CCI-TL, husi parte empregadór ne'e, governu, ho sindikatu tenke servisu hamutuk, halo parseria di'ak, oinsá mak kontribui ba hadi'a kualidade be traballadór ne'e. Ita labele fó sala ba malu, tinan-tinan, até à data ita la rezolve buat ida. Husi KSTL nian, ko'alia kona-ba saláriu mínimu ne'ebé dehan antes ne'e to'o ona iha Konsellu Ministru la konsege hetan aprovasaun. Mezmu la hetan aprovasaun, esforsu saida mak KSTL halo ho parte tripartida, nune'e bele defende nafatin saláriu mínimu ne'ebé ita-boot sira antes ne'e konkorda ona? Di'ak. Depois de dia 9, kuandu dia 9 de abril, kuandu Konsellu Ministru rejeita tiha proposta saláriu mínimu ida-ne'e. Dia seguinte ami halo asaun. Ami halo asaun atu hakilar katak hanesan desizaun ne'ebé mak sira foti ne'e sala. I la'ós iha ne'e de'it, i ami nafatin toka mós iha Konsellu Nasionál do Traballu atu aselera prosesu ida-ne'e. Halo, tanba momentu iha ne'ebá, iha ministériu tolu la sala, maka koko rejeita proposta saláriu mínimu ida-ne'e. Tanba de'it, kuandu hasa'e sei afeta mós ba iha veteranu sira-nia vensimentus. I depois ita halo aprosimasaun tiha kedas ba iha ministru dos Assuntos Veteranos, Exelénsia Gil, para atu haree posibilidade oinsá, tanba sira-nia saláriu baze ba veteranu sira-ne'e mai husi fila fali saláriu mínimu. Ida-ne'e sala, ida-ne'e sala tanba saida, tanba ita kesi, ita labele, ita kesi fila fali saláriu mínimu ne'e ba iha orsamentu Estadu nian. Bainhira kuandu saláriu veteranu sira kuandu sa'e, saláriu mínimu kuandu sa'e 5 dólar de'it, afeta ba orsamentu jerál ne'e kuaze 60 mil e tal. Ne'e hasa'e 5 dólar de'it. Tanba saida, ami identifika tanba iha intensaun polítiku na'in sira para atu koko hasa'e tiha prosesu saláriu mínimu. Tanba iha lei ko'alia katak kada tinan rua-rua ita tenke ser halo mudansas. Haree ba ekonomia iha ita-nia rai, haree mós ba inflasaun. Inflasaun ita haree kuaze fulan-fulan sa'e, maibé saláriu ne'e nafatin stuck. Entaun, ita mak fó oportunidade ba ita-nia traballadór sira, ita-nia povu sira para atu moris pobreza nia laran. Pobreza nia okos. Ida-ne'e tátika ida husi ami haree katak tátika polítika na'in sira, grupu elite sira para atu koko blokeia tiha saláriu mínimu ida-ne'e. Tanba sira koko atu kesi tiha fila fali ba iha vensimentu veteranu sira-nian. I orsamentu ba veteranus ne'e, ida-ne'e mai husi orsamentu jerál do Estadu. I vensimentu ba traballadór ne'e, ne'e mai husi sira-nia kosar-been. Ita labele tau rua ne'e hamutuk fila fali. Tanba ne'e ami husu ba Exelénsia Ministru dos Assuntos Veteranos para atu tuur hamutuk ho parte legál sira atu muda tiha artigu ida ne'ebé maka kesi saláriu baze ne'e mai husi saláriu mínimu ida-ne'e. Atu muda de'it ida-ne'e. Bainhira halo mudansas ba ida-ne'e, ha'u sente saláriu mínimu ida-ne'e ladún iha ona problema boot. Ida-ne'e maka sai dezafius boot tebetebes. Ha'u hakarak atu akresenta ida tan katak, relasiona ho perguntas ne'ebé mak ohin aloka ba iha Sindikatu Jerál do Traballu. Ita iha KSTL, ita iha fulan-fulan, ita sempre halo, hanesan halo treinamentu ba ita-nia membru sira. Membru sira-ne'e, tantu joven, tantu traballadór sira. Atu hatene kona-ba direitu fundamentál lei laborál nian, direitus no deveres nu'udar traballadór. I atu komprende oinsá hanesan kontratu servisu bazeia ba lei ne'ebé mak iha. Ida-ne'e kada fulan-fulan ita halo, mais menus partisipante ba be kada fulan-fulan ne'e be hanesan 30 pessoas. Tanba ita-nia fatin mós ki'ik, entaun ita akumula ho númeru ida-ne'e. Maibé, kuaze fulan-fulan hanesan partisipasaun másimu, mezmu ke balu husi setór sindikatu jerál nian hetan dezafius, maibé husi parte seluk-seluk hanesan konsege ita tau hamutuk i hanesan atinje númeru ne'ebé mak ita tau. Ida-ne'e para atu hasa'e kapasidade de traballadór sira-ne'e para atu nune'e respeita oras. atu fó produtividade ba iha governu, ba iha kompañia sira ne'ebé mak sira servisu ba. Sin. Tanba kestaun tempu, aban liga ho komemorasaun Loron Traballadór ne'e, mensajen badak de'it, hahú kedas husi Ctrek, mensajen badak liu, liga ho komemorasaun Loron Traballadores aban nian. Oke, Loron Traballadores, ha'u-nia mensajen ba iha traballadores iha Timor laran tomak, iha ida ba iha ita-nia governu. Ba iha traballadores, loron ida-ne'e loron importante, loron ida-ne'e loron ita-nian. Ha'u husu ba traballadores sira atu respeita loron ida-ne'e, hodi komemora, hodi lembra fali esforsu ne'ebé ita-nia maluk traballadór sira luta iha tempu pasadu, hodi defende traballadores, hotu-hotu mai hamutuk atu komemora loron ida-ne'e, loron espesiál ba ita. Ita hamutuk, ita bele. Se enkuantu traballadór sira mak la iha vontade atu partisipa, atu defende ita-nia direitu, dehan katak ita-nia lian ema sei la rona, ita-nia sofrimentu ema sei la haree. Ba iha loron ida-ne'e hotu-hotu, ba iha traballadór iha mundu, iha Timor laran tomak, komemora iha mundu tomak, inklui Timor-Leste, husu ba traballadór sira atu halo partisipasaun másimu iha loron ida-ne'e, hodi luta, hodi hakilar, defende ita-nia direitu iha rai ida-ne'e. Tanba ita-nia partisipasaun iha rai ida-ne'e, ba dezenvolvimentu ida-ne'e mós importante ba ita-nia nasaun, ba iha ita-nia governu. Ha'u husu ba ita-nia líder elite polítiku sira, hatuur lei labele halo diskriminasaun ba ema traballadores. Traballadores labele sai dianaktirikan. Defende imi-nia ema, defende povu, imi-nia boa governasaun sai forte, sai di'ak iha nasaun ida-ne'e, iha rai ida-ne'e. Povu forte, nasaun forte. Povu moris di'ak, governu susesu. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ikus liu ba iha loron ida-ne'e. Husi SJTL nian, mensajen badak de'it. Mensajen badak de'it, hanesan ohin tema ne'ebé mak ohin ha'u temi katak, se ita mak xave ba dezenvolvimentu, ita presiza respeita, proteje no hadi'a, atu hadi'a ita-nia moris. Oinsá atu atinje mehi sira ne'ebé mak ita iha. Ita presiza mai hamutuk. Tau hamutuk ita-nia forsa, sindikatu hanesan mahon ba maluk traballadór sira hotu-hotu. Atu junta ita-nia lian, atu tau hamutuk ita-nia lian, hodi nune'e ita-nia lian ne'e bele sai boot, ema bele rona. Aban 1 de Maio, ita komemora, konvida nafatin ba kolega sira ne'ebé mak karik durante ne'e seidauk sai membru ba sindikatu, bele hakbesik ba sede sindikatu nian, atu nune'e ita bele la'o hamutuk, hodi lian ne'e sai forsa, ema bele rona. Ikus liu husi KSTL, ne'ebé mensajen badak de'it, liga ho komemorasaun ba loron Dia Traballadór aban. Sin, ha'u-nia mensajen ba traballadór sira, ba traballadór sira ne'ebé iha Timor no iha estranjeiru. Bainhira ita luta atu kore an husi ita-nia direitu ba moris dignu, espera ba futuru ne'ebé mak di'ak, no atu kontrola rasik ita-nia moris. Ida-ne'e la'ós atu buat ida ne'ebé mak muntun husi lalehan de'it, maibé ida-ne'e presiza atu luta hamutuk. Luta hamutuk la'ós ami ne'ebé mak iha KSTL de'it, ou ami ne'ebé mak iha sindikatu de'it. Maibé luta hamutuk, com certeza forsa husi traballadór sira tenke ser tau hamutuk. Sai unidu para atu nune'e ita-nia lian ne'e tenke ser forsa. I ha'u espera katak loron aban, dia 1 de Maio, ita sei halo ita-nia atividade atu halo barullu iha estrada. La, ita la'ós mai atu halo krime, maibé ita atu hakilar, halo barullu, hanesan joven. Ne'e, i amu bapa mós ko'alia mai ita katak joven tenke ser barullu. Joven tenke ser ko'alia sai, saida maka hakilar sai sira-nia direitu sira. Ida-ne'e maka amu bapa ko'alia mai ita, ba ita traballadór sira. Tanba ida-ne'e ha'u konvida imi, konvida maluk traballadór sira, tantu membru, tantu la'ós membru. Ba kolega sosiedade sivíl sira, ba kolega estudante sira. Mai ita junta forsa hamutuk hodi luta ba traballadór sira-nia direitu. Ami espera imi-nia kontribuisaun, katak imi-nia kontribuisaun mai ami valór tebetebes atu luta ba direitu do traballu ida-ne'e. Obrigadu barak. Dala ida tan, obrigadu barak ba Vise-Prezidente Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, Señór Serafico Soares. Aleinde ne'e, obrigadu no agradese ba Señór Prezidente Sindikatu Traballadór Eletrisidade, Señór Roberto Gusmão, no ikus liu maka Prezidente Sindikatu Jerál Traballadores Timor-Leste, Señór Amâncio da Costa. Obrigadu barak. Ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu hodi ko'alia kona-ba dezafiu sira kona-ba servisu traballadór sira iha Timor-Leste. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot sira. Obrigadu mós ba ita-boot, no ba maluk ouvinte sira tomak. Maluk sira, ida-ne'e maka programa talk show ne'ebé Ajénsia Tatoli hala'o liga ho komemorasaun Loron Mundiál Traballadór sira-nian ne'ebé sei komemora iha aban. Ne'e maluk sira, ami mós la haluha fó ami-nia kongratulasaun ba traballadór Timor-Leste no mós mundu tomak ne'ebé aban sei komemora sira-nia direitu, liuliu ba komemorasaun Loron Nasionál ba Traballadór sira. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa talk show ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.